munna a huna na zwiṅwe vhana vha mukalaha it's a TWT for you baby ṋamusi ro ni dalela ri hanefha linfin ya vhorine vhana vha mukalaha khubvi ri khou amba nga ha khamphani ine i vha i tshi khou ni ḓisela dzi headboard dza original dzo khwaṱhaho nahone headboard dza vhorine vhana vha mukalaha ri dzi vhidza tsia vhapfu ndi khou amba uri ni wane hu na muḓini une ho phakhiwa mayonasi a 20 u nga ri na zwino khamphani ya mayonasi i khou vala mara havho muthu hune vha khou eḓela hone a hu na headboard ni a pfa uri hu na problem ndi khou amba uri vhavenḓa kha ri ḓo thoma vho ri ṱutshele hezwi zwithu zwo renga zwiḽiwa u nga ri na zwino khamphani ya tastic rice yo wa ngeno i songo wa ndi khou amba uri ni eḓela hani rumuni yo ḓalaho nga grocery ya 6000 ni si na headboard mmbete waṋu u tshi tou nga sinuka zwino vhone vha mukala ri daleleni kha facebook limfini ya vhorine a huna na zwiṅwe vhone vha mukala kana ni to swika hune na ri foinela ndi khou amba uri ḓo ni tou pfa na nomboro dza vhorine ro programiwa ndi landline ndi khou amba uri ni to zwi pfa uri khamphani i re na landline a si scam a si fly by night ni nga si badele oda ni si i wane 015 023 0419 arali vha tshi khou ṱoḓa u tou rumela whatsapp kana u founa kha ya founu vhana vha mukalaha 073 227 9769 linfin i hanefha khubi tsini na hardware kha left yavho ni tou pfuka afho no ima matraffic vha khou ni ṅwalela luvhilo.